O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi. Aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Pu karing sabla, kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Doktora Esmilet David, Mr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli and Lady family, Kapitana Rita Gopez Gagi, Vidal Gutierrez, Quintano family, Esther Dionisio, Christine Ann Nuki, Clarice Ann Nuki, Mary Jane Siron, Mirna Gopez, Cora Rivera, and Paulette Galang. King special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Mark Nico San Pedro, and Kapili Brothers. King birthday nang Virginia Luge, Aaron Soriano, and Veneranda Messina. Quick recovery nang Narcisa Balingit. Ading kaladua da ri Danilo de los Santos, first death anniversary, Yolanda Acosta, second death anniversary, Lorenzo Galang, death anniversary, and Rufino Mendoza. For the 9 days nang Conrado Chamson. Ading kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Edwin, Noli Senior, Eduardo, Fernando, Vicente, Maxima, Leticia, Honorato, Francisca, Alberto, Albert, Virginia, Bienvenido, Maria Luisa, Erlinda, Elvira, Crispin, Remedios, Edgardo, Wilhelmina, Juanita, Segundina, Javier, and Delfin. Antimong metung a familia, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting misa, yapin ing kekatamung pamun karing kekatamung bisita ning parokya ning Mayap a Pastul ding Miindu, ing Santo Cristo del Perdon y Caridad, makanyan mu naman king Virgen de los Remedios. Yampang taya iting misa anting maragul a kapasalamatan king pamandalo ra ding Miindu. Ing karelang pabakal king balang metung kekatamu, aku pin, miyat-katmuan tamu mu naman sana king grasya na ning Apung Ginu. At king pangakatmu nang iti, bakalan tamu king kekatang bie, king kekatang parokya, king kekatang kasalpantayanan, ban lakwas tamung midinan kabaldugan ing kekatang kapanaligan king Ginu. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala pamu ring kasalanan tamu at ipanagapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Inya agnan-agnan itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli na nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binie me ing Nuan a Virgen Maria, ing Virgen de los Remedios, ang maligayang indu ning Anak mu, antimong metung a yasyas ning sikanan karing sablang mamaus king kasaupan na. King kapamilatan ning pamamilatan na, maging matibe kami sana king kasalpantayanan, e matutugun king kapanayan, at mandatila king lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Judit. I Judit, tinas na ing siwala na, at nganang migsalita, "Purian ye ing Dios, purian ye. Purian ye ing Dios a e migkait king pakalulu na king bale nang Israel. Nune, sinintang na la ring kasalang tamu kaniting kabengian king kapamilatan ning gamat ku." E ra balu ing piramdaman da ring tau. Mengapasiklaud la king gabun at sinamba la king Dios, at ngara, "Kinulyo mas antimong metung mung siwala. Minuan ka't mipuri, o kekaming Dios, ngening simbulat mu la kamarinayan king aldo iti ring kasalang mi." Osias, nganang migsalita kanita kang Judit, "Minuanan ka sana, o inang kung pakamalan. Panuanan na ka sana ning Dios a kakatas-katasan, maygit karing sablang babai keti king labuad. At mipuri ya ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't labuad, ngening inantabayanan na ka king pamanabtab mu king batal ning lider ding kekatamung kasalang. Ing pamanalig a pepakit mu, e makalingwan king kaisipan da ring tau, nune iti paganaka na kapilan man karela ing upaya na ning Dios. Ing Dios, ipagkalam na sana kapilan man ing ika mirangal ka, at miablasanan karing kalam, anti na ning e mu pikabiang ing bie mung sarili, king oras a ing bansa tamu tiyum makalupase, nune ing kasiran tamu kekang tinabi, king paglakad mung mitmung katuliran king arapan ning Dios tamu." Ding sablang memalen ngarang mekibat, "Amen. Amen." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku. Kaninu ku mu tumakut? Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Agyang libu-libu la ring kukubkub kanaku, e ya mitakutan ining pusu ku. Agyang sagupa la kanaku king labanan, e ku pa murin milako kapanaligan. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu. Metung mu ing paninasan ku. King bale ning Ginu karin ku tuknang king kaba ning bie ku. Ba kung tamasan ing yumu ning Ginu, migising balang munag kilub ning templo na. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Uling karin kakambilan na ku kilub ning tuknangan na, king panaun na ning dewakan, sasalikut na ku lalam ning bunga na, darayu na ku king panganib, at bibili na ku king bunduk a matas. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Paranglan taya pu ing mayap a balita. Nuan la retang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, ing metung a babai busal da, kinalusyo ya, ngana, "Nuan ya itang atian a migkarga keka, at salung sisuan mu kanitang bingut ka." Dapot nganang minatbang Jesus, "Bagkus lang nuan detang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning. Puyat ko ngan. Akakit ku, masanting tangan mata ne pu. Uling alus kinabukas tamu pu king paglako na. Uling nung malyari mu, e ka pa mamako nga tamu. O balamu pu, kinurap tamu mu ne. Anyang datang ya, nakataka-excited. Ngeni pu, pabula na ing milabas, yatad ta ne. Bukas pu kanyan, o pota mung bengi, paninintunan ku na la. Indung alang musing. Ala no kanyan. Kamamaranunan, gagaleong na la. Solo na kaning metolelangan. Metung ne kareng amis ta kanyan yan, ne pu. Metung pang amis ku siguru, uling akung maratun keti king pisamban, kalwal mu mu, ay Diyos ko, kukulait na la, Among Sopas. Among Lelut ngan, abad ang tauli lupa niyan Lelut ing paring mataba. Ana pu king karakal ing pamangan at talagang maglapo, potang magbanda ka pu ketang pagoda tamu. At madusul dit, atin la pung yatad keka. Among linutu mi ya ini. Among darala ke pu ini, ngana nya, bibiruan ko pu rening kayabe tamu. Sabi ku, kalako ning Birhen, timbangan da kayu. O neng anyang sabian da kanakung, Among, mumuna ka. Ala na ku sinabi, ngaku. Uling tutu yang mengaragul-dagul tamu ata at pepatabahan na katamu ning Birhen. O ita pin, uling aldo-aldo atin pung pamangan ken, pinandit naman, Mong, mandam keng sanduk. O yan, kuanan ye. Among, mandam ke ketang serving spoon keng pansit, ngana. O yan, kuanan ye. Bandang tauli, ala na kung gamit. Potang muli la, pati gamit ku pakiuli ra. Manggamat na kami mu pu ngeni. Kakanyanan mi na ing sabo. Megisa no re sanduk mi, ne pu. At king katataulian, itang aldo-aldo, mititipun tamu balanggat panapun ban pagbasusyan ing banal a misa, ana pu king kanyaman keng pilubluban, lalu na potang tanggapan da ka kareng miyayaliwang distritu, potang tanggapan da ka kareng miyayaliwang barangay, at mitmung tula at saya, itang magmisa kayu, potang kai estiman da ka detang taga karin. Kaluguran kung kapatad, kanyaman pin ing bibisitan, ne pu, ing binisita na katamu ning Nuan a Indung Birhen. Intindian taya ing pinsan nang i Elizabeth. Anya pin nanung milyari kang Elizabeth, e mu nanung tula ing darala mu kanaku, ngana, na pati ing pungul king sepupunan ku. O, e lalawen ing pungul ning sepupunan ku. Ala yang laman yan. Pero ing pungul king sepupunan ku, ngana, linundag ya, linuksu ya king tula. Itamu a mibisitan na ning Indung Birhen at ning Santo Cristo del Perdon, e mu nanung tula, at ing tula ngayan, metung yang maragul a grasya kekatamu. The grace of visitation. Itamu ngan tinggap taya ini, kaluguran kung kapatad. Dimdam taya pu ing ebanghelyu, nganang sinabi, nuan ya kanu itang babai, kinulisak ya ing metung a babai king pamagsalita nang Jesus. Itang babaing migdala, ngana, king sepupunan na kang Jesus. Nuan ya itang migpasusu kening babaing iti, kening anak a ini, ning babaing ini, nuan ya, uli na ning ya ing migaruga king anak a iti. Kaluguran kung kapatad, anti na mung sasabian nining tau, kaswerti na, uling iya ing migdala king anak ning Dios. Kaswerti na yang migpasusu, mig-nourish, migpakabsi kening anak a ini. At itamu ngan, denasan tamu ngan iti. Mikatmuan tamu king panyatang na ning Nuan a Indung Birhen at ning Santo Cristo del Perdon. E ta na kailangan dagul a atyan kalupa ning paring mataba, ne pu. Kung ali, dagul tamu pusu ketang pabakal na ning Birhen, ketang pabakal na ning Santo Cristo del Perdon. Metung ya mu naman sasabian ing ebanghelyu, nuan ya ing migdala kang Jesus. Keng Tagalog pu, nagdadalang tao, nga tamu. Pero ang mahal na Birheng Maria, hindi lang siya nagdalang tao, siya'y nagdalang Diyos. Dela ne ing Dios king sepupunan na, pero e mu king sepupunan na, nune king mabilug nang pangatau. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatang aduan a grasya. King pamamisita na ning Nuan a Birhen Maria at ning Santo Cristo del Perdon, itamu man a mikatmuan king grasya na ning Nuan a Birhen, dalan taya ing Dios. Dalan taya ing Apung Ginu king bie tamu. Lawen ye pu ing ebanghelyu, nanang sinabi, mapalad ya, nganang Jesus, mas mapalad ya itang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan na iti. Yapin mu naman ing mismung bie na ning, e ne mu literal a dela king sepupunan na ing keyang pakamalan a anak. nune migit pa kanita, dela na ing egana-ganang amanu ning anak na. Dela na ing egana-ganang turu na ning anak na. E wari, potang kai sasabian tamu keng Kapampangan, ing amanu mikatawan yang tau. So, ing amanu ngeni, miras ya king sepupunan na ning Indung Birhen at mikatawan yang tau. At ini ing panagkat kekatamu, itamu man sana na magdala king Apung Ginu, makananung makilala ita, ing turu nang Kristo, ing turu at aral nang Kristo, yang daralan na ning balang metung kekatamu. Kanita tamu tune mipanwanan. At ini ing dala tamu karing aliwa. Ngaku pin sasabi, pota meko ya ing Birhen, tiki na ing grasya na. Sana ali, ne pu. Pota meko ya ing Birhen, tiki na ing kasalpantayanan na. Sana ali. Meko ya ing Birhen, dela na naman ing lugud na, ating masabal king metung at metung. Ali pu, o ining malakwan kekatamu, o ining dalan tamu king pusu tamu at king mabilug tang bie. Kanita, apakit tamu na itamu, nuan tamu mu naman a anak na ning Indung Birhen. King kekatamu pung pamagpursigi, anggang binit panikwanan tamung dalan taya ing Dios, ing Ginung Jesus, king pusu tamu. Makananu mung akit ini? When we are full of mercy and charity. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Potang malunusan tamu karing aliwa. Potang mapamie tamu at mapagbigay tamu karing aliwa. Then, kalupa ning nuan a Indung Birhen, daralan taya ing Dios. E king sepupunan, nune king pusu at mabilug tang pangatau. Itamu ngan sana a mikatmuan king grasya na ning nuan a Birhen, kapamilatan na ning kekatamung pamananggap karela at ing anak nang i Santo Cristo del Perdon, manatili sana ing pamanantabe na ning keyang anak karing balang familia, karing balang manuknangan keti king parokya na ning Mayap a Pastul, at ing parokya ning Mayap a Pastul, tune yang mabuktut, tune ya sanang katmu ketang daralan ne ing anak ning Dios. At kapamilatan na niti, maging yang mabieng mabie ing parokya, pauli na pu nining grasyang tinggap tamu keya. Kaniti pung paglako ra ding kekatamung a bisita, ing Santo Cristo del Perdon at ing Virgen de los Remedios, wa tutu, iyatad tala karin king tutuking parokya ning Dolores, dapot kapilan man sana manatili la king kekatang pamisip, king kekatang pusu, at king mabilug tang pangatau, at bayat to iti, mayakit sana iti anting metung a parokya na ning Mayap a Pastul a mipatibayan king kasalpantayanan, mipalablab king kekatamung kapanaligan king Dios, at migit king sabla, midinan maragul a lagud king balang metung, bang kanita apasyag tamu iti karing aliwa. Kaluguran kung kapatad, kaniting misa, aduan tamu ing manatili sana ing grasya na karing balang metung kekatamu, king pamilya tamu, karing egana-ganang parokyanus ning Mayap a Pastul, at king mabilug a parokyang iti, mayalto ing amanu ning Dios, mabie ya, uling atyu ya king bie tamu ing Birhen Mariang grasya na at ing keyang pakamalan a Anak. Amen. Ing Nuan a Virgen Maria, ing asias ning kasalpantayanan, antabayanan na katamu king dalan papunta king Anak na. Manalangin tamu ban ayapusan tamu naman sana ing kasalpantayanan, kapanayan, ampon lugud a pepakit na. Ing pakibat tamu, Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Papanatilian mu la sana king pamanampun ning Nuan a Birhen Maria, ing banal a Papa Francisco, i Florentino, ing obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapanulungan mu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Maging pigagap da sana ding mamuntukan mi king gobyernu ing katapatan ampon katutuan a simpan da karing memalen, lalu na karing pakakalulu at magkakasakit pauli na ning pandemya. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ayapusan taya sana ing katapatan nang Maria, ing tala ning pamipalaganap king mayap a balita. Ban apasyag tamu kapamilatan ning pamibie-bie tamu, ing kasalpantayanan a tinggap tamu karing pimpumpunan tamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Manakit la sanang kapasngawan ding pakakalulu, karatunan ding malilili, kapaltanan ding masakit at kapayapan, ampon kanawan ding maliligalig, kapamilatan ning pamipatutu tamu king amanu, at dapat king mayap a balita ning kasalpantayanan, kapanayan ampon lugud. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Saganan na la sana ning Nuan a Birhen Maria at San Jose kambe ning anak ra, king maligayang kayarian ning Ibpa, ding sablang meyangu tamung kakaluguran. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing Virgen Mariang indu mu, ya ing pialimbawanan mi king pamanuki keka. Apakyapusan mi sana ing pepakit nang tetagan king kasalpantayanan, kapanayan, ampon lugud. King ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king ikatamung isaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, lubus banal a Ibpa, king sala ning kasalpantayanan king kapamilatan ning pamamilatan ning malugud a Indu ning Talapagligtas, ding ain ampong panalangin mi, papanatilian da kami sanang matatag king kasalpantayanan at e sasawa king pamanlugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, para karing dakal a kapagmulalan ning lugud ampon grasya a tigtug ning paganakang Anak mu king Nuan a Virgen Maria. Pepanatilian meng e merinitan king mantsa ning kasalanan a mana at ning kasiran king kutan. E mimusingan king pangavirgen na, meging karampatan yang santuario, ibat nukarin ya mibait ing Kristo, ban ipahayag antimong sala ring sablang bansa at esposo ning banal a kapulungan. Medilu king ligaya ning Anak mu, saslag ya king balayan mu, antimong metung a tala ning kapayapan, ampon metung a asyas ning kasalpantayanan. King e mapupus-pupus a tula mi keti king yatu, kakablas mi itang dalit ding anghel ning banua, kabang pupurian deng ligaya mung alang angga. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka, pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, ing Virgen de los Remedios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang San Fernando, at kambe ring sablang banal a bibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin a tiru na ning Ginu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kias me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat at espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot uling ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mung espiritu kening pusu ku, kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisamentun keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie at ding kadaduang dinaun na ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-ala. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ding kekayu pung ipakibat, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. Alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua a daraun na ning mabilug tang parokya kareting ala-ala at ing kaladua ra ring sablang tapat a meko na, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng miangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ngeni pu, gampanan tamu ing pamupus a ritu. Basa ne pung Brother Bennett Biray ing panalangin ning kapaglarinan kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Siklaud ta pu. Panalangin ning kapaglarinan kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O malam ampon maganakang Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, lingusan mu kami king pakalulu ampon kayapan mu. King mipnung kapakumbaban, atyu kami king arapan mu. At kabang pigugunaman mi la kambe ning maragul a lugud ampon lunus ding sugat mu, agaganaka mi ing sinabi nang Propeta David, "Bisbus da la karing paku ring gamat ampon bitis ku, at binilang da la ring sablang butul ku." King mipnung kapanisian magsakdal kami keka, uling ika mu bukud ing makaibie lunas ampon kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus, uli ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, lunusan ampon pakayapan mu la ring kaladua ampon katawan ming maralas midudungisan karing kasalanan a yararapat mi. At antimong kayablasan king alang anggang lugud ampon pakalulu mu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune mabie kasalpantayanan, matibe kapanaligan ampon alang anggang kapalsintan keka. King sablang kagiwan ampon sikanan mi, tuparan ampon igalang ding kautusan mu at pamintuan ing kaburian mu. E mi na paintulut ing mikawani kami pa keka, ngeni ampon kapilan pa man. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, ipanlualu mu kami king sablang marok. King oras ning kamatayan mi, ausan mu kami. Kambe da ring sablang banal, purian da ka. Ikang mabibie ampon magari, kambe ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, basa ne pung Sister Gloria Matic ing panalangin ning pamagtagulaling king Birhen de los Remedios. Panalangin ning pamagtagulaling kang Birhen de los Remedios. O kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua ampon yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut king trono mu at makasiklaud arapan ning dangalan a meging Indu na ka ning Dios. Kaniting aldo tutung maligaya para keka, at para kekami maragul namang tula. Tatagulaling mi keka ing pangatau mi, ing pibale-bale mi, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios. Ing balen mi, ampon ing mabilug a probinsya mi, ba mung ampunan iting sabla at lingaman. Layun pakibilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang pakasautan mu, nung nu ka meging reyna, siping ning anak mung Jesus, itangad mu la kekami ring mata mung makaindu ampong makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king keyalan dang malit ding anak mi, king kahininan ampong kapamintuan ding kayanakan mi, king ikasaplala ra ding balen mi, king katahimikan ning probinsya mi, a kebaitan mi alang-alang king kaburian ning Dios. Miputungan kang korona antimong reyna, ampon indu ning probinsya mi. Ngening gugulisak da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan karing dakal a kalaus mu a pagkalub mu kekami. Daraun mi ing pangatau mi, ampo ing sablang apakiabutan mi a pigkalub ning Dios para king ikanunu mi kabang maglakad kami keti king karinan ning lua. Ing matibe ming kapanaligan ya pin, ing nung miras na ing tauling aldo paglako mi keti yatu, antimong kayablasan ning tapat ming debosyon ampon kasuyuan keka. Tanggapan mu na kami man sana king banuang pakasautan mu. O kapagmulalan a Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, tala ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan king ika Indu ampon patulunan ning probinsya mi. Amen. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu karing aduang imahen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun. Ing Ibpa ring pakalulu king kapamilatan ning lugud a pakapekamal king ima ning anak na, bendisyunan na kayu king kabulasan, king kaisipan ampon katawan. Amen. Jesucristo, ing nuan a bunga ning sepupunan nang Maria, igani na kayu karing virtud at gawa na kayung lalung kalugud-lugud keya. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios mi, a mamantabe king banal a kapulungan mu karing mialiwang paralan, pasalamatan da ka para king sakramentong kaybat mi pa mung tinggap. Layun manalangin kambe ning saup ning Nuan a Virgen Maria, ban maging tutu kami king kasalpantayanan keti yatu, kanita tamasan ming pamanganal king ligaya mu banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu ke pu ibie ing bendisyun, e ku no pu tunggal-tunggalan, kekatamu ngan pung parokyanos na ning Mayap a Pastul a miyayaliwang paralan, meging instrumentu na ning tagumpe na ning pamamisita na ning Santo Cristo del Perdon y Caridad at ning Virgen de los Remedios, king lagyu ning mabilug a parokya, pasalamatan da ko pung maragul. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Ing Banal a Espiritu, a king upaya na lilungan ne ning Nuan a Birhen, pagkalaman na kayung tula ampon kapayapan, ban makapebie-bie kayu antimong metung mu king kaisipan ampon pusu king familia ning banal a kapulungan. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan, mitutuburan kayung maging saksi ning Ginu. Salamat king Dios. Abe-abe tayang ikanta ing himno opisyal. Itangan pu. O Indu ming Virgen kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mong lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan miunlad milablab, ing pamikalugud agad milaganap. Sikan taya. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Bisa pa. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Viva Santo Cristo del Perdon! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva! Viva ing mayap a pastul! Lukluk ta pu saglit, atin la pung ditak a instruction deng kekatamu pung keng traffic ampo keng pamamunta king Dolores. Salamat pu. Bayu ta pu kanu manulakan, deng aliwa pu kasi kinabukas la pu, e la pa migkape, e la pa megalmusal, atin pung ditak a, e ku balu nung atin pasanduk kanyan, pero atin ta pung ditak a almusal. Ay, dakal pala, ne, dakal. Ing almusal tamu para bayu ta pu mako. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among.